Yo porque ya he superado bastante. Pero antes tú podías oír de pronto en el avión, ¡Virgen del Carmen! Esa era yo. Me cago del susto ahí sí. Por eso. Uno tranquilo atrás durmiendo. ¡Virgen del Carmen! Me vale huevo la gaviota, que se apaguen las turbinas, que se apague el avión, que se vaya a pique a una loca. ¡Virgen del Carmen! ¡Virgen del agarradero! ¡Sáquenme de acá! Y oye, nos va a matar la hijueputa loca que va en el avión. Show.